Sekumbovu ke ngokuba iphume ingxelo ejonga ngamehlo abomvu ngumzantsi Afrika ezawucacisa nzulu kokuba ingaba bethu i-state capture sinzulu kanganani nakweli lomzantsi Afrika. Iza kuthiwa thaca phambi komongameli ngusihlalo wale commission uJustice Raymond Zondo kunyaka ozayo. Umphathiswa kwi-ofisi kamongameli uMondli Gungubele uthi koqhaqwa kuhlangana ke ababandakanyekayo bazayibeleka ikrwempa. The Commission of Inquiry into allegations of state capture, corruption and fraud in the public sector, including organs of state, is scheduled to submit its final report to President Cyril Ramaphosa on Saturday, 1st January 2022. Gungubele uthi ikhabhinethi ayikabinazo indululo zithi makunyanzeliswe ugonyo kweli lizwe. Kaloku usekela mongameli David Mabuza ukhokhela iqela elijonga kwindlela ezinokuba lulutho kuquzelela abamzantsi Afrika ukuba mabagonyele i-COVID-19. On the mandatory vaccine, no recommendations were tabled, and all we are looking at is the entire information on the implications of the mandatory stuff. Akukacacike nokokuba umzantsi Afrika uzobeka kwisigaba esikumila kunjani nasokumiswa kwentshukumo. Nangona nje ke uMondli Gungubele umphathiswa kwi-ofisi kamongameli esithi kumatyela agqithileyo ukubeka umzantsi Afrika kumisongxi lwentshukumo kubone kuba nzima utyabuleka kakhulu uqoqosho lweli lizwe. Ndingabongile Dumako kwiindaba ze-SABC ePitoli.